Let us support the frontal organizations of Tangkhuls. And in this case, TMNL. Ithum yaruibingna frontal organizations hi machuansei. Athumwui vang financially la, lan eina la, morally la, or seihā kasā eina la machuanmisei. On that note, let us give a big round of applause for TMNL. TMNL vang pāng phemisei. By the way, my name is Michael Shaiza, and let me introduce you to our beautiful and very smart host and compere for tonight, Miss Zainorin Stephen Angkang. Awang pāng phemisei. Thank you so much. That was such a wonderful introduction. I feel like Miss World right now. Good evening, everyone. So before I go any further, I would like to ask you, like, what are the tips that's making you look so handsome? Arui Tangkhulnao sikijangli kangkok eina khaleili awui tips hina darkar sālapai. Saikorana Tangkhul Mayar Ngalā Longwui motto chi vaoshok sāla. One, two, go. Learn and preserve. Once more, one more. Learn and preserve. Another round of applause for Tangkhul Mayar Ngalā Long. Tangkhul Musical Live Concert Show Program. Date 13 December 2016. Time 3 p.m. to 7 p.m. But as we all know it, we are not on time. Place Town Hall Ukhrul, organized by Tangkhul Mayar Ngalā Long, TMNL. Announcers, we have Michael Shaiza and myself, Zainorin Stephen Angkang. Welcome address and introduction. Honorable and respected Sir Thanmi L.M. Shimray, President TMNL, and music inaugural from Collective Band Ukhrul. And we have lots of artists, live concert shows. Nimshimpi Muivah, Ngathingpam Tangva, Thangmeiso Shinglai, A.S. Weapon, Sanyola Rimai, Kavangpam Mahung and Angel Shimrah, Shimringam Horam, N.K. Shinmi, known as Karkhao Shambhu, Nimchingla A. Shimray, Thotreisho K. Shing, Pakmi Mahongnao. Yeah, keep clapping. And we have this second round that depends on the audience request. Nathum kachikathāna request mingai kha announcing booth li rāmimanpai. And again, we have a word of thanks and good night from Umi Makung, Finance Secretary, TMNL. So, let the party begin. Anything my co-host would like to say? Now, we would like to give the time for the welcome address to our honorable and respected TMNL President, Mr. Thanmi. Sir, please take your time. Thank you so much. Good evening and welcome to Tangkhul Musical Live Concert. Rāzang kahaiya iramnao saikorali ringkaphā salam sādalei. Nathumna mathān thup eina rākatong khami hi ithumwui longnaowui ringkaphāna. Aja ithumna Tangkhul Mayar Ngalā Longna hikathā program organize sāda khalei hi matailāk eina ithumwui kharina kakhaleiwui lungli organize sāda khaleina, chi nathumna thei. Ithumwui Tangkhul artist bing hi ithumna promote masāakha khipāna promote sāra? Ithumna yur khangateiwui, Meitei laali, Meiteiwui film li, Hindi li, Shapshi laali, kala Shapshiwui film li, Korean wui film li, ithumna chikathā mangli ningsangla interest leipamla ichichā ramwui, kachichā ram khalattawui hi promote masāakha, hipa hiva khamathā vātlāka. Kajiya, ithumwui Tangkhulnaobingwui akhon khamathā hi, Tangkhulnaobing hi akharok mathālākta. Ithumna mathāda practice masā, practice kasāwui atam hi makhuishokthei kajiwui, chingzathāwui khavāt leikahaiwui vang eina kateokha khanem thāda theida khaleina. Kha ithum Tangkhulnaobing hiva akharok mathālāka. Kala any film ngareoda acting akha akha sāra chi sālala, ithum Tangkhulnaobing pick up thāklāka. mathālāka. Chieina, ithumna hithāda yaruina support sāmilaga, athumli promote sālaga, develop sāngasaka, athumwui skill chi develop sāngasaklaga, sāsi kaja, kashunglāk kahai, hikathā film production li, kala music wui apongli, kashungmeithui kajiya yur akha ngasāra kaji shitsangchao. Tui khamatuilila, ithum Tangkhulnaobing hi pick up khuitheilāka, tui ngatokla mathālāka, tuila matuitheilāka, kha hi ithum khalattana platform hi chika mingaroklaga, cooperation mingaroklaga masākha, ithum reisang khavaiwui apong hi thakta makhuirārarmana jina. Chieina, hithāda saikora hi machuklaga, ishi Tangkhul mayar ngalā longna, ithumwui hithāda hi promote sāphalungra, hithāda hi ithum katongphalungra kaji hi iwui ningrin eina, hikathā program hi singkakāna. Chieina hikathā program singkāda khaleili, nathum yaruibing saikorana katommilaga, phaptāmilaga, rāngarummida khalei, katommida khalei saikorawui vang kachangkhat ringphai. Chieina nathum arui program hili rāzangda khalei nathum saikorali ringkaphāwui welcome sāda khaleina. Chieina, laa khavakli, ithumwui artist binglila ithum hikathā program hi singkārumsa. Chieina ithum nathumlila promote sāngai. Langmeida, arui hithāda ithumna mathālāk eina program hi singkālaga hipa hina ithum mayar ngalā long hi fund la maleimana, income la maleimana. Chieina, yaruina leishimida, katommida program hi success sāhaiakha, hi cassette hi mathālāk eina semshoklaga, cassette hila teomeikha thāda yorshok mamānlaga hina ithumwui income sālaga, ithumwui mangāshongwui longna singvāki kaji, sāvāki kaji ot ngarutbing hi, hiwui, hikathāwui eina samphangda khalei lan hi eina ot manga hi sāvāngai kajiwui ningrin eina kasā hili nathum katongkhami vang kachangkhat ringphai. Tangkhul mayar ngalā longna sāvāda khalei, kala sāvākida khaleiwui ningrinbing hi kachungkha thāda mahāngmalala teomeikha highlight sāngai. Hi tarākha explain sāvākha atam tarākha shaihaora, atam hila huihaira. Kha teomeikha yaruili hāngkhangai, heingasakngai. Matailāk eina ithumwui youth akhana sākha, ithumwui society wui alungli, ithumwui, ithum khalattawui mashun hi heingasakphalungra. Hikathā mashun hi leikhavai ithum awareness hikathā program hi singkaphalungra kaji ithum khamataiya ningrin akhana. Kala global warming hili, climate change rāda khalei hili, kathāda ithumna part khuilaga, hikathā hi yaruili aware sākhavai, hikathāwui apongli yaruina phaptālaga okthuipaira khala kaji hi, hi matailāk eina ithum hikathā hila sāvākhavai kaji hi ithumwui mayar ngalā longwui kharing khamatai akhana. Kala Vareshiwui longno, kala ithumwui civil organization, kalawui longno, frontier organization na ithum longno, ngateiteida dharma yongwui long ngateiteida leida khaleibingwui relationship hi youth bingwui through eina kathāda ithum saikora ngashikpaikhavai sāra khala kaji ithum khamataiya hikathāwui ningrin hila lei. Chieina shanaobing eina mayarnao, shanao eina mayarnaobingwui mashun, rights hi maraikachāwui alungli, kathāda society wui alungli zatvāpaira khala kaji hili, ithum hilila focus sāi. Hikathāwui program la sāvā mamānra, kala sāvāda lei, kala naoshinaobingwui mashun, ithumwui apam hilila child trafficking makhaning hila kachungkha shokchingda lei. Chieina hikathā naoshinaobingwui mashun hili ithumna kathāda ngākmira, kathāda yangsangmira khala kaji hi matailāk eina mayar ngalā longna hiwui apong hilila strategy hi yeklaga chi sāvākhavai kajila sāmamānda leiya. Kala ithumwui society wui alungli corruption kachungkha lei. Corruption apong kachungkha eina corruption hi leida lei. Hi youth bing hina, hi sākhamathā hili, Hikathā sākhamathā hili part khuirāna kaji hi ithum shitsang chaowa. Chieina ithum hikathā corruption hi sāmathā khavai kajipa hila ithumwui youthbingwui, mayarngalā longwui khamataiya ningrin akha sāda leidalei. Chieina ithumwui aja hithāda singkada khalei ithumwui art and culture hi ithumwui ngashan herhailaga miwui shakhui tamkhuilaga shapshila maning, Korean la maning, Meiteila maning, Mayangla maning, thāda ithumwuili mix up sālaga kachangkhat ikhalattawui ngashan, ikhalattawui laa, ikhalattawui shanvai chonvai, ikhalattawui chānhan lāhan, achei arei chi khikhala kajipa hi shimānda khalei hi, hi ishi preserve sālākra, hipa hi, hithā yangsanglākra kaji ithum khamataiya ningrin. Chieina aja hila ithumwui lungchān laa, film wui, akha akha atamwui alungli zatnada khalei saikora hi, reikasang hiwui alungli khangateiwui pa makhangkala ithumwui khalattawui, Tangkhul khalattawui hi kathāda khangkalaga reisang ngasaklaga, hipa hinala hili talent sākahai, hi athumwui skill hi develop sālaga, athum hi einala himang hi sālaga, ot khangatei masālakla himang hi sālaga okthui kapaina. Hi eina ringsā kapaina, kala hina yarui saikorali mathān ngasaklaga ringphā ngasak kapaina. Chieina hikathā saikorali, ithum saikorana khokkha sālaga, katomlaga promote sākhavai sāsa kaji yaruilila appeal kasāna. Ishi mayarngalā longna hithāda sāda khaleili, nathum saikorana hithāda cooperation mida katom michinglu kajipa hi hāngngai. Chieina nathumwui ngalang kazār, aman kasā, atam kasak, ngalang kayākha leisālala, chi horhailaga hili rāda khalei, rāngarummida khalei hi kachangkhat ithum ringphāya, nathum saikorali ringkaphāwui welcome hi sādalei. Chieina ithum saikorana aja ngayāva program hi kakhuwui eina tangda ithum ringphārumsa, kala hi singkakā hi eina kachichāwui ningli, wuklungli khi kathāda inspire sākhala, chi theikakhui, ningli theikakhui, phaptākakhui chinala, latluida akhama khanao thangla suggest sāngarumlaga, oh, thāda, hithāda sāsi ya mathāmeirali kajiwui suggestion hila mingaroklaga, mathāmeida, mathāmeida sāvākhavai kajipa hi sāsa kajipa hi yarui saikorali hānglaga, welcome address chi hi eina tanghaora. Chieina ponna, aja ithum hili rāngarummida khalei artist bingwui sakmai hi yarui mangāli rimeithuida chitheimikahai. Ina aming pāshok khami eina, artist bingna ningkashi eina apam hili shokmilaga, nathumwui azingmang chi yaruili kha shokmi theimilu. Ningshinara. Rimeithuida, hili program li serial mihaida khalei athishurda thāda pāhaoke. Nimshimphi Muivah. Ngathingpam Tangva, chieina Thangmeiso Shinglai. A.S. Wipat. Wipat. Sanyola. Sanyola Rimai. Khapampam Mahun. Khapampam Mahun. And Angel Shimrah. Angel Shimrah. Shimreingam Horam. Shimreingam Horam, aruichang apam hili maleimana. Aruichang apam hili maleimana. Ayar shokani. N.K. Shinmi, Karkao, Nimchingla, Shimrei. Ishan. Mr. Phaningshan. Chibing hunakha ot leida ayar shokthuikahaina. Rāvā rāserlei. Mr. Thotrasho Keshi. Naomeithuida Khipā Marok. Mr. Pakmi. Okay. Zingmai. One day ishiwui host khanilila, akha shi latluida zangmai jithaingai. Host khani, Mr. Michael Shaiza, then Zenorim Stephen Angam. Ningshi kachangkhat haira. Nathum saikorali, ithum saikorana welcome sādalei. Aja ngayāva, ithum saikora athumwui mangā eina ithum ringkaphā samphangra. Then ithum saikorana akhashida, athum saikorava latluida akhashida apāng kaphemisa. Thank you. We are the collective band. Today we are going to present a song from the band CCR, and the song calls Have You Ever Seen the Rain? 6. Mataimeikapta khamathā ngazin khami vang Vareli ningshiya. Ajawui Mayar Ngalā Long, Tangkhul Mayar Ngalā Long hina pheisā shāphangā eina thingkha mazatkhanā chi theilaga Christmas li maringphāmara da, ishiwui eina pheisānao kateokha rākhuilu da, kaholi mathānthuk eina rāzanghai nathum saikora ringkaphā phongshokda lei. Ajawui president hi berane. Ajawui president na hānge, pung 3li laa sāra jite. Arui pung kayākha tāhaira? Chieina masāpaimara kho jiva. Thakno, thakno. Kali zatda lei, i Hungpungli pamda lei, Litanli zatda lei ji. Nang kānnangrala, nangkhavai sāki jine. Kānnanghaira, ringphālāke, aja, ashama, ashina Mayar Ngalā Longna nathumli gate li yaonika Christmas ringphākhavai pocket money va ashina miserhaora. Ning makhananglāklu, kasai kathāda makuprangkahai tangda pamlu. Laga ashiwui bera kachungkha leiya, laa hi kathar masāpaimara da warning mi ji. Chieina kacham sālu ji. Chieina laa kathar chi sālaga cham mamanlaga mathāki jida chang. Chieina iwui laa arui kuphailaga kahaibing hiya, thāda haishonlaga kathar eina hailaga mazatnāki ji. Chithāhaine. Da kacham sālu jihaola. Nathum saikora samkaphangwui ringphā. Yes. Okay, fine. Huinahao. Sāthei leira. Apam hili nganingda, khararchan chi phaningung, maningla kharariniwui leishap memory chi, ngareiung ngareivāla, phaningsangkhavai malei, kui mashung zangda inali, phaningung leikashi. Huinahao ini sangda, machon asa masāpai. Makharar maleikashi, mangacheirar ini. Tangkhamangwui alungli, khaluihaina i leisha. Machihokhangai ona, kathāu si masāpai. Kathāda huina maning, inili mayar phalung, mathingri thei mashapsi chi, arui khikha nang sāra, matheisā khare kachāva, mikumona mahāngra, rāshokki kachi achiva, rāshokhaira theihaira. Huinahao ini sangda, machon asa masāpai. Makhalanrar maleikashi, mangacheirar ini. Tangkhamangwui alungli, khaluihaira i leisha. Machihokhangai onali, kathāu si masāpai. Mangshongla marāshimān, hithāda rāshokrada, kakhalat maleisangkaphang, ningchotkhavai sāhai. Naiwui khayon maningva, kashi maphen ngarokpai. Atamna khuikharā tharan, khangarān huihairasai. Huinahao ini sangkaphang, machon asa masāpai. Thank you. Thank you all. Thank you. Khararnao kaikhana ili hāng, makānkhana leisha, vāngkhui makasālu, nawui vang chotkhavai ngasāra. Tangda leilakha, leikashi khaleiwui kachot, pānghaosa masāpai, leishisa nganina, hikathā leikashi maphungra. Ngasotnao kaikhana ili hāng, leikashili khipā nakhamakhāngpaima, leikashili khayāshiluda. Tangda leilakha, leikashi khaleiwui kachot, pānghaosa masāpai, leishisa nganina, hikathā leikashi maphungra. Hikathā leikashi maphungra. Thank you. Thank you. Good evening once again, ladies and gentlemen. Ringphāli khalei. Ringphāli Thank you. Okay, arui kakhane sāda ina sāki jila hi, katongwui vang kathar serne, iwui next volume 2 audio album ne, Yaron Ngalā. Laa hi katong